Zomi u le nau kuampeuh tuni Zo Innkuan Media panin ah Hau Mang tawh holim thei ding hi hang. Amah tu laitak Sang Man Thak, University of Oklahoma Norman Campus panin ahi. Tuni hun pha ngah lungdam ei maw Hau Mang? Kimu thei lungdam ei. Hi dan a na vai hong ang tang ei. Lungdam ei. Tua le nang na sang bang major tawh man hi a maw? Tua na man dan nong gen thei pah dia. Kei lak len bel mechanical engineering maw. Ina a sang bel University of Oklahoma, ina ka college name pen College of Aerospace and Mechanical Engineering pan maw. Tua le nang le nang a kisupport maw, financial aid la maw? Ina sang ka na ta sum bei teng khempeuh bel student loan tawh ka hi. Tua le student loan na lak ding na khentat hak na sa ia? Khentat hak mah. Ina tampi ngaihsut khop ding om maw, tampi tehkak ding tampi om. Ina a baih luan ka long pai kei. Ina a hiang in bel Pasian hong gualzawh kei ni ciang tung to ding mah. Tua le nang Kawlgam a sang bang tak kah, bang a ngai hi teng a engineering zong suak? Tua bel sau pen thei ding maw, ngen le ngen na. Kawlgam a pen tan 10 kawn khit ciang Kalay University ah geology tawh kum 2 kah. Bang kum na tan 10 kawn? Tan 10 kawn pen 2004. 2004. 2004 le 5 le 2005 6 hi geology tawh maw. College ka in Kawlpi khong pen lawm le gual tawh nuam kisa ci mai ni. In tawp khatna bang kei bang pilna i tanphu, pilna i thupina khong phawk kha lo e maw, Kawlpi khong pen ci mai ni, kei bang ka lawm le gual teng tawh vak in tawh pen sang kah sang nuam a sa zaw in, ciang tawh ua a nopna nam khat ci mai ni maw. Ina sang man dingin bang sem ding cih dan zong gimna nei thei lo ci mai ni. In Kawlpi lian pan maw. In tua le 2006, 2007 ciangin Malaysia bang lo teng tawh sang khawl ina Malaysia tung ci mai ni. In Malaysia ka tun ciang a Pakan sawm mah, mi sem nuam lo teng mah kisem kha maw. In tua pan a ngaihsutna tampi om e. In na kisa ci mai ni, ei kuang sawt kheukheu in mi, nipi ni khong a hi a hoih taka kizem sitset innkuan khong pai nan an ne khong pai ciang pen i khitui luang ngau e maw. In kei zong hoih taka kan hi pilna lian tak kisai, kei bang ka nu bek tak khangkhia kai ciang a, bang a pilna tawh kisai ka nu hong deihsakna za a hanciam zo khat hi leng kei zong hi dan a bang a nuam a sa zo thei ding khat maw ka pilna tawh. Cih khat tawh ka lungsim zong lut in tua pan a kipan pen sang kah kik ding bekbek ka lungsim sungah om e maw. Ina tua ciang a, tua zong tua dan a hi lam pai khong zong vai hong hi ven nai lo in. Kei ngaihsutna bel Kawlgam a ciah kik ding. Lawm teng tawh mai ding, hanciam zo ding maw. Ina min khong bang a kilai thei le lai ding, ina tan 10 bang a kikik nuam thei le maw. Ina zong ka thungetna zong tua hi pai maw. Ina yang ina Pasian in lampi hong honsak ciang ei ngaihsutna sang hoih zong gelsak ina hi teng ka tun ciang high school ka kik nuam a kipeipei ina yang a. Hi teng bang kum a tung? 2009 kum a tung. 2009 a tung. Ina high school ka nuam. 2009 a tung, koi te a tung? Oklahoma City le ma tung. Ina Meltheihte bel hi bang a mainland lam khong bel om nuam. In a yang a Oklahoma City a min limlim okay hi khong dai ciang a okay ding a kilamen maw. Ina tua dan a om to ina tua pan a high school zong nuam ina hi teng a ka kum pen amau high school ciang tan zah tawh siampi nawn lo. Khengta. Khengta. Ina hi ciang a tua dan high school a ngai nawn lo in, bang a English as second language maw, ESL. Ina tua kei kah zawh tangtang kah ina na sem kawm. Na sem kawm ina zingsang lam na sem, nitak lam kal khat nih vei mang to na kah toto kah toto in. Pasian in zong lampi hong honsak toto maw. Ina hong Lam tua hun lian lai bang gol tua na hi tua pai uh tua hi le na college kha na ding lampi hi ci dan ke nong ki bang pai om lo hi na ESL dan lulu ciang a GED da lam dan lulu khong zui to nian lo gawp e maw. Ina, tawpna khat na khat vei ciang a hi TOEFL kah ding khat tawh ki en kha, kiho kha in tua pan a TOEFL kah ina, TOEFL kah hon khit ciang a Kawlgam pan a high school zawhna pen tawh college na kilut thei na hi. Ina community college a maw. In tua na kipan to in tu. Tua le tua community college na lut theihna pen na tan 10 ong le na tan 10 zawhna pen amau high school a sansak maw, ahih kei leh na TOEFL tawh ciang a okay pia maw? Ina, a nih a tawh kigawm khawm ciang a. Kigawm kul. Kigawm kul. Tua le TOEFL zong la lo phamawh suak pen. TOEFL zong man lo phamawh. In tua ciang a high school a cih khan zong i nei lo phamawh. Tua pen nang i phut khak, nang i tuah khak. Kei kalsuanna pan maw. He, he, he. In ESL le TOEFL pen kum 3 bang a nuai kai ve. ESL le TOEFL kum 3 bang a nuai. Tua le ESL kah kah, tua khit ciang community college kah. Tuni le kua pawl a US tung ci ni maw. Tua le community college na lut pen bang kum? Community college ka lut pen 2012. Tua kum 3 bang khit te maw. ESL kum 3 bang kah kah ina, tua khit ciang a community college lut suak ve te. ESL le TOEFL suak ve maw, kikal teng a. In tua lo kikal teng a bo. A GED dan lam lulu zong tawm ve kha maw. In heng a, ka theih taktak ciang college, Kawlgam pan a high school mansa khat pen, hih teng a GED kisam lo, college lian i kah nading hi le maw. In na sem nading GED khong i deih hi le lo tua tua maw. In tua kul lo a, Kawlgam pan a high school certificate pen hih teng a, hih mun khat le mun khat zong bel kibang lo. Kibang lo. Hih teng a, Oklahoma City Community College in tua hun lai om let khan in na bel ki lai lai bang tu laitak bang ci ni zong bel kithei kei in maw. Tua a le 2012 a Oklahoma City Community College a kipan. Kipan. In tua te kum lo dah sawt? Tua teng a 2016, 12, 13, 14, 15, 16, kum 4 sawt ve. 2016 dong maw? 16 dong. Kum 4. Tua le tua kum 4 sungsung a bei a? Kum 4 sungsung bei a. Bang a bei, tuition, community college pen a tuition man a bei lo hi lo maw? Bang a bei? Bei lua, bei lua cih ciang a, bel hih dan a university khong tua teh na bel bangmah bei lo ci ding hi maw. Ina, class khat ciang a, 3 hour credit class khat ciang a, 250 kim khong le a tam pen maw. Tua la tua za bei. Ina, tua pen kei bang semester khat a class thum, class li ciang ka lak zawh le la. Hi kei le pen i nasep tawh, ei i pinya i, hi na i sipua i, tua dan hi tawh, ei ciang maw. I nek le dawn a. Sang bekbek ka i bil, i bil ci mai a. Sang bekbek ka dingin, i sangkahna pen nek pah thei lo ei ciang. In tua dan teng tawh hi tawh in. Kum 4 sawt. Kum 4 sawt. Community college kum 4 sawt. Tua le, tua community college a pan hi ta na, community college kum 4 na kah sung pen bang ngah? Degree dan a ngah maw, ahih kei leh associate degree bang? He, in associate degree in science maw. Oh, in science. BS. In pre-engineering, I mean, ci maw. Yeah, sorry, yeah. Tua ci leng tua le Oklahoma City Community College pan University of Oklahoma na transition mate, tua nong ngawm sawn thei lai dia? He, in hih gam ah pen ei nu le pa tawh a kiom khawm a kikhang kei hi lo in, tua ciang i pu i pa te gam hi lo maw. In challenge bel tampi om, ci ciang a, a mun a khatna phot a kong dot ding nop lai. Tua le tua kum 4 sung a hampi maw, a huampi na Oklahoma City Community College na kah sung ci ni maw. Na sangkahna tawh kisai sum bangzah bang bei dia? Student aid bel lak kul nai kei te maw, tua lai na? Tua lai in bel lak kul veve. Lak kul veve. Lak kul veve. In amah hih teng ah pen a paidan khat ah, tan 8 ciang bang hih teng ah i kah le Oklahoma Promise cih khat om in a, tua pen kisiau thei, kisiau thei maw, target pan a i kah leh. In i target hun lai khong a kisiau thei in ah, tua i siau khak a i ngah a leh i qualify a leh pen i college a ding a 20,000 khong i bawl a kingah maw dollar. In tua pen bawl community college a ding a kicing mahmah. In ci dan hi in ah, kum 4 sung pen kum khat ciang sang 3,000, sang lian a ding a bawl 3,000, 4,000 khong hi in leh ka maw. Kum 4 sung a 10,000 bang. 10,000 bang. 10,000 bang. Tua leh den a i gen bang nong zom kik thei dia. OU na zom na thu. He, OU. Bang hang OU zom, OSU a zom lo ci ahi zong. Tua process pi teng maw. Bang hiam cih leh tu Zomi US sungah tampi takin a zong mate hi pen big decision. Sang koi kah ding ci ahi zong mate. Community college panin a university a i kikhin ding pen vai hiam pian cian a tua nang i tua khang hiam thei diam. Ina OU pen engineering zong ah hi, OU sangah a hamsa penpen major kidong le pen engineering kici e maw. Ina a hamsat bangmah i pilna zong i theihna zong tampi kikhang maw. In hih sungah a sen, sang sia professor te pen lai hilh nuam ngiat ing ci ahi kei leh professor a sem kha lo. Ina professor a sep kha ding maw zong pen a semsa teng ina interview ciatciat ina tua qualify a leh sang sia sep kha lo tak ci a ina engineer sang naupang a vei taktak leh mi a ding a deihsak taktak teng leh a ki sang i hilhna sang kha lo suak maw. In tua banah amau research pen nasia tak a bawl. Ina tua banah a na kim amau hi banga civil engineering te hi ta leh tua banah hi mechanical lam te hi ta leh hi research paper pen hi banah a kum sima tampi kithokhia maw ci dan hi. Tua teng mahmah in zong ka sei hong phansa maw. Ina tua ciangah hi University of Oklahoma i a football team te zong pen US a min nei mawh lo khat hong suak maw. Ai ciangah gentehna bangah hi university in hi sangah neu zaw deuh hong pana sang man ding ci mai ni. Ina mun dang gam dang khat hi state a om suak ding le phamawh lo maw. Ina mun dang khat ah na sep siau ding hi le pen tua pen amah bang sang pan man na hiam ci hong kidong ding in tua pen sang neuneu te le tu kawm ah pin tua dan a thei khong lo maw. In hi OU pan hi ci le tua pen OU pen a min kha zong nei sa in tua football team mahmah zong tua dan a nidang pek a kipan tua dan a mau min nei sa kha in maw. Ina a min ci mai ni. In a sum zong bel tampi bei zaw maw. Ka sam nam te ta te na in. Tua le tua OU na kah pan tu graduate ta ci leng mate tua kikal bang tan sawt a kum 2 pit maw kum 16, 17, 19, kum 3 sung le. Kum 3 sung. Tua le a masa lamte full time a kah lo. A masa lamte lo na sem kawm. Ina 2018 ciang ka te hong tun maw. In tua ka te hong tun, ka nau te hong tun kei a mau nasep hong sem pi kei ciang a kei zong sang ka full time a hun tam a tampi. Tua ci leng Oklahoma City Community College a kum 4 sung na kah pen hi OU ten credit bangzah a laksak hong recognize uh? He, ina hi dan Oklahoma City Community College amau kizom e maw. Ina Community College pana bachelor degree kila thei lo, ama associate degree ciang bek kila thei maw. Ina tua tung sei ka ding a le bang khat hi OU hi ta le OSU hi ta le tua na a mun dang university a join lo phamawh hi ciang a amau Oklahoma City pana kipana OU a kah ding te lak ding class teng hi teng ci dan a vekpi a kiangkholsa nei maw. Ina amau i ina associate degree lak nading pen Oklahoma City Community College pan credit 64 ciang tan maw. Ina tua ciang a OU te na a bachelor degree hong piak theih nading a credit 60 ciang tan. Tua in tua le tua na transfer tak ciang a credit bangzah sangsak? Credit 10, a vekpi a kum 4 sunga i zawh ding pen carat 124 khong suak ve maw. Ina, 64 pen community college ah kizo maw. 60 pen, 60 pen tengah. Ina, a zenzen a hi tengah i lak ding class khong pen OCCC ah, hi community college i lak a le tua i a tang class khat in din guitar bek ei zong lak bek, lak bek, lak bek. Tua dan khong kigen ngei lo ei cianga zong la ei zong banga i culture dan khat, ei dan khat ahi lo tua kei zong tua dan baituan lo, hi ning le khat a class zong kei zong la kha e ma. Ci dan in hi teng pana ka lak ding pawlkhat bang pen OCCC a ki ha, tua tang ding a, a dang ka lak ve ko ne. Ding pen khong zong i lak, i lak, i lak. Ina, amau zong lo. Tua khan a, sum mah hi ve, sum mah hi ve. Amau men lo ding ko ma pen. Gen tuan sam lo. Gen tuan sam lo ci dan. Tua le, hi teng a inn pana ka, tua khit ciang tun tua nang i lai pilna zonna ci mai ding maw. Pen 2009 pana ESL kipan ina, 2019. Kum 10. Kum 10, 2019 tak ciang a engineering man hi mawk tu le. Nang kei kong muhna maw, lai pen a deih mahmah. Hi kei le cin kum 10 sung maw, khangno khat, single khat, tangval khat, zezen. Tutan vei a, sang kah zo lo khat hei ding maw. Gentehna na hian nu le pa tawh a tung khawm a high school lam pan a kipan pawl hi le thu khat e. Mate. Tua nang i gual sungah tua ding pen a hamsa ding khat in mun hi na. Nang le nang, na lai sinna, lai thei pai pawl in na kingaihsun hia, ai kia le, a hanciam lo phamawh, tua lampang in a, na kituan phamawh hia. Na GPA khawng koi dan, a huampi maw, ci tak tak in pen, kum 10 sung na tangthu mate, brother khat in a, Kia ei US sunga om Zomi tampi tak zong maw. I gen tak sam lo hang lai pil i ut hang mi khen tawh kipil tuan lo. Ahi hang a la lai pen i minam a dinga thupi mahmah. Hong hi zel mate. Tua tak ciang nang i lungsim taktak nong hawm sawn thei hi. Kei le kei ka kimuhna bel kei bang a pil veva te a pa lo. Ina, a hiang a hai penpen te lak zong pa lo. Ina, hi tan lang pan tan 10 ciang dong khong a ka grade dan te zong khat vei ciang ka ngaihsut ciang a, a hai lam a pa lo maw. In, a khatna nihna thumna ko ngah ngei khol lo. Ngah ngei tuan lo. Ngah ngei tuan lo, in, a hiang a. A khatna pan a 10na ciang ko pa den pian maw. Ina. A khatna le a 10na kim pawl, a lai hawl te pawl gual pian kai ve kei bang maw. Ina, lai pen tua dan a et lo a, a ngah bangvang te hi khol lo kai ve kei bang maw. Ina, lai en tangtang, hanciam tangtang, tua dan a, tua dan bang hi. Ina, GPA lam pan bel challenge hi teng a maw. Community college pan a hi teng a i lut ding a le GPA at least 3.0 i ngah kei a le tua pen vun khol om lo. Lut thei lo. Lut thei lo. Ina, class dang na GPA make up na ding a class dang lak lo khong a. Ina, tua ban a engineering tawh kisai class limlim pen a ne sung C i ngah kei le kingah lo maw. Ina, tua ciang a, C ngah dingin a tamzaw pen A le B hi ding. A vekpi a C hi le zong kingah lo. Kingah lo. Ci dan khat a khat in. Tua ciang a hi OU pan a zong pen 3.0 pen i maintain kul maw. Tua kei le pen amau i class laksa khat la kik ding maw kei le i lak nong. I class laksa khat pen thum vei lian pen kila kik thei maw. Tua thum vei a i bang khat kei a le pen, a dang khat lai kul. Major lai ding maw, kei le sang lai ding maw tua hi maw. Ci dan hi na. I GPA tawh kisai khat pen challenge mahmah ci mai ni. Baituan lo. Baituan lo in. Hi lo lo lo, lo lo na, hoih a sang dan a hoih ka sakna khat pen. Mikim pen chance pia maw. Chance tua na engineer zui nuam khat pen. Kawlgam bang hi le engineer na line na zui nuam le na tan sang na mat tua za tua za ngai ding ci dan om maw. Hi teng a pen tua dan te pi om khol lo ci mai ni. Hi community college kong bang lut thei leng i tua dan a tampi kipal khol lo maw. Ina hiang a sin toto ding ina i zawh kei a le tua pan amau hong Malay pau le hong buang hi. Hong kipai a. Hong kipai a. A nu ni tawh hong kipai a in. I ut khat pen sin kuan om a hiang a. i zawh loh dingpi khat pen kah to suak a, amau zong hi to hi tua. Ci dan pen. Tua hi a le, nang kum tampi tak sung ci mai ni maw, kum 10 US ah, kum 10 na om sungah, kum 8 le lang bang, nang le nang part time na sem, part time laisin ci ni maw. Tua khit tak ciang a, kumpi sung pan ahi zongin a, student aid khawng mate, na ngah thei bangin a zong ci ni. Na graduate kuan a, na innkuanpihte nang huh thei ci ni mate. In graduate kuan a bel ka nu le ka naute, kei hih teng ka tun khit, 2010 a bel ka ute nupa tawh om a. In tua pan zong bel tampi, financial tampi ho, tua kisai tampi ho, tua amau liang huhna zong tampi ho. Tampi ho. Tua hi a le, a ban khat lai a, na sang kah sung time management maw. A diakin a hi, na sang zawh kuan. Tua nong share thei diam? A diakdiakin a, tuna, tu laitak mahmah zong high school zong tampi om ding mate. Tua teng university sung pai ding ta. Tua hi tak ciang a, a diakdiak social media tawh kisai na zang hiam? Tua le, koici zat na hiam, limit maw, bang ci ci tua? In, kei bang pen Facebook ah bang tampi na post ziahziah khol lo. Tua dan a thupi kei bo a, lama tua dan a thupi ka sak deuh a ci dan hong kia le. Post ziahziah zo lo, post ziahziah le zong bel ken like pe nuam zo a, comment bel tam at khol lo in like hong pe kiaukiau ci dan. Facebook bel khong social media khong bel zang in. A hiang a, khat veivei ciang a, Facebook ah tawmvei en leng nai khat nai nih pen tawmvei sung vei maw. Ina lai en sang a Facebook en nuam zaw mawk e maw. Ina bangzah ta lai pen thupi ci i lungsim khat in a theih hang a, tua in hun tampi hong beisak e maw. Ai ciang a, kei bang tua dan a, kei le kei ki control ci mai ni. Ki control ina Facebook pen a kisap hun ciang ka phone sung pan zong phiat nget. Ina deactivate zong bawl zel maw. In ci dan khong zong hi zel. Tua ciang a, ka lawmdangte khat khong a password pia ina ken, kei le kei hong tawng thei nawn lo ding. Ina midang khat a password ken sak ci dan khong maw. Tua dan khong zong hi thei zel. Ina a tawntung a bang hi lo ina a dik a, hi, mailam a ina challenge mahmah hun ciang maw. Tua dan hi zel. Tua le, social media tua dan ci ni. Tua le, biakinn lam tawh kisai na koici na balance na bawl a? A diakin a hi university sung na lut lian ka ci mai ni. Tua lian. In, biakinn lam tawh kisai pen, kei bang 2006 maw ZCC pawlpi a kiphuan a. Tangval ka hiang upa kum 6 khong a sem ka hiang. Zomi Community Church, Oklahoma City. Oklahoma City Community, ZCC, OKC. Yeah. In, tua kum 6 khong bang a sem e maw. In, Zomi Christian Church a. Okay. Ina, kum 6 bang upa sem ina, tua ciang a, kum 6 ciang a, kum 1 khawl kha maw. In, tua lo teng bang khangno sung khong a, tun zong khangno makai a kikoih in maw. Challenge ina, kum 1 ka khawl sung le, tua dan a hamsa tampi ka zawh to ding, kum ta zong kituak lo, kituak lo in ta, pan zong tampi nuam tam ci ni. Pawlkhat pen, tua dan a bang a, lai, a dik a koi pen thupi zaw hiam maw? En, a Pasian lam zong bel thupi in a hiang a, i lai pen, a tawntung ding hi lo maw? En kum 4 bang sung a, mi a tam zaw a ding bang maw? Full time kah zaw te kum 4 bang sung a nawk khin zo le tua le a man hi na, tua ciang a life, tua dan a career taktak kipan thei ta hi na. Tua hun khit ciang a pawlpi sung khong a i pau hun ding pen hun tam ci mai ni maw. Ina pau hun te khial te ka cihna bang hi kei a hiang a. A koi pen i mihing bang i decision hi. Ei pen san ding maw. Tua dan neng neng bel om ina, hun pawlkhat a bel, hi pawlpi sung a nasepna khong zong ka hih zawh lo. Ka kihel in a hiang a, ka hih zawh lo hun zong tampi om maw. Ci dan hi. Lungdam ei, tua le a ban khat lai ah tua nasep tawh kisai tun sang man ta. Kum 10 sung pilna sinsin baih lo ta kei le hanciam te ta mate. Ina tua teng tawh tuna sang zo ta, ci leng nasep na ngahna ia? Bang nasep ngah, tua zong gen pah dih aw. Ina nasep bel, ka sang hi bang khat, a kum ka sang kipat cil lam bel an sai a, hi kuam sawng kuam hem kuam tam a kipan to ina, Pasian hehpihna tawh, ka sangte a sang sem, sem ta kizui a, assistant manager ciang sem kha maw. Ina tua sang tua pan a nasep khawl. Ina hih sang tawh kisai lian, engineering tawh kisai lian pen tua dan a internship khong tawh kei bang lut ngei vet lo e maw. Ina tua pen a kisampi mahmah khat na hi. Ina nasep ka zonna tampi, kei nasep experience ngei pen an sai khong bek ahih ciang a, engineer tawh kisai nasep zonna tampi challenge khong om to e maw. In, nasep zong lo siau. Ina, ka ngah sunsunte pen state piang ding vive hi mawk e maw. Ina, state dang New York ci dan, Houston bang pen nasep tam, oil and gas company te kiang. Houston, Texas. Texas. Tua ten lim khat ngai bo. Ka hun zong nop tua mahmah. Tua lam bang ki ut tek maw. In a hiang in ai tengah innkuanpih ka nu ka sanggamte tawh kum 10 pa bang ka kikhen khit uh a, ka kimu, kimu pen sawt nai lo ai ciang a. Kikhen suk kikhen to ni a nuam nawn lo. Haksa sa, haksa sa ka ciang uh a. A khat in bang New York a, khat in bang Houston a bang nih khong hi. In offer ngai na hiang a, na ngam lo e maw. In a, ngak ten tan in. Tua le, ka sang man ma deuh lian ciang a, hi teng hi ko inn pan a minute 15 khong kigamlatna, HVAC maw, hi, aircon tua ciang a, hi, ko sung khan khong hi Walmart khong ah, sa khong kikoihna tung kisin lo in a nuai pan a vot mahmah ci dan te pawl, tua te pawl design bawlna maw. Design bawl in a, tua teng ah bang hiam ci le amau kum 10 bang a kizangsa, customer te zatsa te pen amau lei kik in a, tua pen a kisiatna bang, bang teng kisia, bang teng hoih lai. Hih sang a hoih zaw lai ding a, koi dan a research, analysis zaw ve maw. Tua dan, hihna khat ah nasep. Zing ciang kiman. Zing ciang. Nung Friday, graduation pen nung Friday. Friday, Saturday. Yeah. In a kal kik a, a kal kik a, nasep. In amau Monday a, Friday, Saturday in a, Monday a nasep hong kipan uh ci, na khol lai bo. Ni nih bek, ni nih bek hun nong pe lai bo in a, ka lawmte, ka lawm le gual hong pai hong kre ding ei ciang. Tua te tua hun nong khat na nam ngei ci, na amau va understand bek mah le le mah. Tua le Oklahoma City sung hi ding. Oklahoma City. A company min bang? Company lian pen, Wellspect Technology ci mah. Wellspect Technology. Amau bel hi tengah research. Small company neu zaw maw, pe hi, national company pi te dan hi a. In a, hi dan a national pi ci ding a la tua dan a gol lo ve va te hi lo maw. In hi teng lian a pen amau headquarter pen hi teng in a, hi teng lian a pen scientist le engineer te in sem a. In a, production bangmah om khol lo. Bangmah om lo. In a, target production teng pen Hong Kong, China. Tua ciang Bangalore le Germany ah. Germany ah. Oh. Bangalore, India. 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 In tua teng kilehzel a kul ding dan. Oh, tua le nang zong na zil kul ding. Kisam le zil. Hi company tua na kizop sawk sawk a le. He, zil. Tua le, mai a ei, bang ei a i Zomi dan zong ci mai nin maw. Khasum khawng bang dan hong kiop a, ei ciang khat, a pia tang dong a hi kei zang a, a uampi na tua nong sia thei dia. He, in, kipat nading bel, 25 khong pia maw. Nai tha maw. Nai tha. In, bel ka nai 10. Hi tengah bel tua dan a, salary ka pai pian zaw in maw. In, nai tha in tua le bel, 25. Hi a ding bel tam lo hang kei bang experience tua dan a, internship khong bang mah ka lut lo a ciang maw. In tua long pian pen Pasian thupha. Hi a ci. Hi lua, hi lua. Tua le a diak in a inn pan minute 15 ci maw. Maw, i veng a vai kuan di suang mawk ding. Tua zong pen, take advantage. Advantage, ya, hi lua. Tua le, working hours e le koi dan bang hi ding? Working hour pen zingsang nai 8 pan nitak nai 4 le lang nai 5 khong hi ding te. Tua le, pongman Monday to Friday ma. Monday to Friday. In, Monday to Thursday pen dana take professional. Dress up. Dress up ding. In Friday bel relax deuh, relax deuh, gym t-shirt khong kingah ci le. Ci le. Tua OU na kah sung mate. International student tawh na kimu kha ia, tua le engineering major ci le, gamdang pan mi a tam ia. Kawlgam pan ahi zong, India pan ahi zong, ei gam, ei mi khawng maw. Ei khualzin deuh na ci ni tua. Hai. Om tam peuhmah in a, tua ciang a hong kah dan zong khat le khat kibang kei. In a, pawlkhat bang pen, bang a, engineering ngiat gam hi, Indonesia te khat bang pen ko ka kha class zong kibang to ciatciat lian mah. In a kah to khawm ciatciat lian, ka graduate zong kibang in. A ciah ding bang amau bang, amau zong hamsa sa tai mah to ciang. In a, nasep khong zong, bukhan om tau maw. In, pawlkhat bang bang nasep khong zong a mu om e maw. In, ci dan in. Tua kei sepna khong bang zong, kei sepna ding pen ci mai ni. Tua zong, amau international student hi a le, nasep tua teng i ngah zenzen le, amau i teng i pong thei na ding amau pai hong pi ding ci lai e maw. Ci dan in. Tua dan a, odd chance lo ni na. International student tua, tua dan a, pala pen kipan a ka om te ciang a pawlkhat pen exchange student ci na, kei bang zong i ping tua bang maw, ni na, amau hi teng a, hi OU a sang naupangte khat le, ya Germany a om sang naupangte khat, a sang uh pan a, a fee kipia lo ding in a, kikhek uh e maw. In a, hi teng a pen in a, ya lam gamdang i experience ngah ding, ya lam pan a hi te in a, hi gamte experience ngah ding maw. Ci dan exchange student in a, om pai zong om. Tua ciang a pawlkhat pen, a Sente bang pen a tamzaw amau, hi teng a master sin ding hong pai a, master PhD sin ding hong pai. Ci dan, ka ki class pi pen amau master sin ding hong pai hiang a, ko undergrad te tawh ka sin uh kibang pianpian le maw. Pawlkhat maw, a tamzaw le, a vek pianpian le. Ci dan, international student bang om tam. Tua le, India pan om hia? India pan, he, India pan zong om. India pan tam peuhmah hi te mah. Amau i major deuh bang khawng a? India te bang a tamzaw hi computer lam mah hi pah. Computer science. Computer science, engineering in computer science. Ha, in hi building bang ya, no ya, computer lab om hi na, tua teng bang en teng India te hi pah. Tua le, India sunga te na kilawm tat piang hia, ci mai leng sang kah khawmna pan amau i background khawng, mihau family pan a hi teng a sang kah pai maw, i kia le, political system khat in a support pian hi US a sang kah thei maw ci lam pan. He, in a, tua dan lian ka kikholhpih lian bel om kei na, khat bang bel, India a kum 4, bang a tembaw bawlna maw. Mechanical engineer hi na kum 4 experience a nei sa hi maw. In hun ngai zong tampi a nei khin sa hi na, hi teng a, sang kah thei ding hong pai hi maw. In, a lai bel thei ci pin thei, in tua pa bang in maw. In, a hiang a, a culture khat pen a man balance thei lo e maw. In, ka ci ciang a, siate sang a thei zaw dan khat a, kha sung khawng om thei maw ka ciang a, kha ciang siate khawng thu lian le, tua dan a. I culture khat, zong zat siam, zat siam thei, kei le kilawm sa kei bu na bang maw. In, ci dan, amau zong, amau a, tua dan a experience khawng a nei kei a, amau a ni zong pen challenge zong pen ka ci na maw. Tua le ei US sung pan e le Zomi kah dang om lo e, OU ah nang i kah sung in a. Kei kah sung lian a engineering bang bel om lo hi mai. Engineering lian a bang bel ken bang mu lo kei ve. In a, ko bang, ko sunga hi aerospace le mechanical engineering na bang pen 187 khawng pau maw. Ko sunga pen ko bang mi kei pen pau maw. A dang bel, Kawlgam mi a sang mansa ka theih nih le thum maw, Kawlte. Oh, Kawlte. Kawlte. Kawlgam pan. Kawlgam pan, Kawlgam pan lian hiam thei keng in a, ka kimuh khakna thu zong pen hi dan hi. In a hi teng a language class khat lak, pau nam dang khat i theih kei le hi teng pan a, i sin ngei kei le maw, hong degree hong kipia lo. A ciang a kei pen Kawlpau thei khin ka hih ciang a tua Kawlpau thei khin i cihna pen Kawlte khat in a, number 2 ngiat a tua pen Zoom ah hi Hi nu hi lai piak kul. Lai piak kul. Amau hong lai hong hasak in ah pau zong, pau tawh zong sit mah. In tua Iona le tua 75 le tua hi le graduate hi mah. Cina khat hong sak sa in tua a class la ding le semester nih lak kul le mah. In tua pen i tua khat in hong hihpih thei le tua waive thei a mah. Waive. Tampi nop tua pau lamdang khat, bel pan a pan ding pen a pai tua le mah. Cina ni. Tua pan a kimu khai. Hi na tua ai U Ham khin maw, kia le hi khanglo lai university a sang naupang kum tawm lai. Kum tawm, tua hong kei hong certify taktak hong lian bang pen Meitei mah hi na, ei i Hollywood mita pa Mung, Gin Mung. Gin Mung tawh zong, view like ရုပ်ရှင်ရိုက် khawm ding ci lak kha za vai maw. Hi tengah sang kai hi hian maw tua nu? Amah pen hi tengah kai na, hi OU zato zong master khawng zo hi ve hi le kilawm lo hi tengah maw. Ina OU zato pi zong kum tampi a sem khin. Ina tuna ka model tam a pai zo. Pai dan zong mai. Lungdam ei. Tua le khat kong i kiholimna sungah i gen khak khat kong dot kik nop. Nang na sangkah sungah nang i inn sung dinmun tawh mate na kisupport nading an sai a sem, assistant money a nong bang tung kawm cing hi, part time in ah. Tuni a i kiholimna ngai maw. I mipihte a diakin a US sungah tampi tak, mun dang ahi zong hong ngai kha limlimte a dingin ah ka ngaihsutna hong lut pen engineering i kah le internship kong mah a siapuai zaw pah ding hiam maw? I sang man tak ciang ah an sai a lut kik i ci lo maw, kai te maw? Tua tawh kisai nong comment thei hiam? He, ina, tua na, sum bek lian a kisam i hih kei nak a ka ci ciang nu le pa khong tawh om khawm hi ding maw. In tua na nu le pa support khong ah i hih nak a level engineering i sin a le internship pen engineering mah hi tangtang ding maw. In business lam i le zong tua na business lam tawh kisai mah internship hi tangtang leng pen, ka lawmte ka theih pawlkhat bang amau internship vive hi maw. Ina ka sum offer khong zong kei sang tam zaw, nakpi tak a tam zaw. Nakpi tak tam zaw. Ka thei lo. Tua le tua na sep ngah na, tua nang a lian bang job fair pan maw, ahih kei leh nang online ah zong kei in ahi, na sep siauhna company te pan a na siauh maw, koi dan a nang a? He, ina job fair tawh kisai lian bel sangin pan a kum khat a engineer te nget a ding a tuam a kum khat a khat vei company 100 bang pai khawm in a tuate kiang a ei kipai kawikawi in a ei resume kipia maw. In, i tua dan a kisiau kawikawi tua offer ka ngah, hi New York pan le Boston pan a te pen tua pan a ka ngah maw. Ina, hi OU i job fair pan ka ngah. Ina tua lo pen hi tengah mau, sang naupangte i nasep a zonsak ding, zon nading office om ngiat. Ina tuate na, i sangkah sung a nisim a naisim a mau area nasep na zong zong e maw. Ina nasep company tua dan a hi kim a company te, tele company tuamtuam te zong amau tawh ki contact ina mi a deih uh ciang a amau email na khak za le maw. Ina amau email khak ina tua amau ina sang naupang tua ya te a deih, tua kituak ding teng pen email hong khak. Ina kei zong ka nasepna na bang pen tua pan ahi ve. Sangte i hong zonsakna pan. Sangte i hong, sang a nasep tawh kisaite i connection pan a. A office min lian pen bang a? Hi teng a maw? Career office i pa. Career office i pa. Tua le tua nang tua Oklahoma City a na sep nading pen HVAC, HVAC company khat, research company khat ci ve cin maw. Tulsa khong a zong sem thei na dong maw, tua line tawh le. Tua line tawh. Engineer lian tawh le, gentehna na, i khanglote tampi tak tha piakna kawm zong maw. Ina, HVAC zong, hi lian mechanical engineering lian bang pen, tua dan a a huampi engineering khempeuh i a basic ci leng kikhial lo ding maw. Ina HVAC lam ahi zong, tua dan a hi vanleng lam ahi zong, hi building lam ahi zong tampi a tua dan a kisem thei maw. In a chance nasep tam Zong software dang a dangte sang zong maw. Tulsa hong sem le te ve. Tulsa na sem siau le. Tulsa zong un mai ngei mai na maw. Nai ni pai na. Nai ni pai na. Kigen thei lo, kigen thei lo. Pasian lampi hon sak a le. Tua ia le, hih OU i tawmna lam ding a, OU kah nuamte a ding a, a theih huai, parking permit cih khawng pan mate a basic mahmah maw, gentehna na nu le pa te khawng na zong OU i et nop a le maw. Koi dan, koi dan om thei hi cih et tak hi ei zong maw. Bang hiam cih leh tate sang kah ding nu le pa pai ngei lo cih zong pen US vai nawn lo hong suak ai te maw. Tua tawh kisai nong gen thei dia. Hei, ina hi, nu parking pen hi tenga hi sunga pen hamsa ci mai ni. Hamsa sang zong a free a bangmah kingah lo e maw, motor park na ding pen. Ina, pai mawngmawng ding ina, va bang pak ding mun khat tawh pak pak ding ci dan kingah het lo e maw. Ina, amau tua na parking seat te pen a kileh ziahziah, ina, ticket a kipia ziahziah hi maw e ciang a. Ina, kei recommend mahmah lo hi tengah hi Boyd le University Avenue tungah, tua kimah Charles, Presbyterian, eh? Presbyterian. Tuate church a tua hi leh, tua tengah pak leng pen pek li tawh ni khat kipak thei mah. Ina, tua bang, tua tengah pen a buk khat tawh mi khat nam deuh lo ding ina, a mi om kei leh pen a free. Free mah. Ina, tua pam deuh a zong pen church min zong thei kei. Ina, tua tengah tawh free a kipak thei mah. Ina, a on na le free a kipak thei ci dan ina. A tamzaw pen, koi dan a hi hiam cih leh, hi pan a loih nawn lo, hi teng pan tai khat le lang tai nih khawng kigamla na, hi parking awngpi khat lo le maw. Tua tengah pak ina, tua pan a bus pen sang kah hun sung hi a sen a piat a om den maw, hi teng te, hi teng le hi le teng kikah. In sang a bangte free maw. Sang a bangte free. Jam tak a ding hi na le. A tamzaw tua dan a hi, amau bang parking. Tua Lloyd Noble cih pen graduation building mun maw. Ina, hi kim nai a parking te lo ciang bang kipak thei na hiang a, kum khat ai a ding a 200, 300 kim kipia maw. Kum khat a cih pen one academic year maw, ahih kei leh semester khat. Semester nih suak ve maw. Ai ding a. Semester nih hi ci. In, a tua ai ding a 250 pan 300 kikal kipia hi ci. In, kei bang lei ngei lo, in man ci leh, hi piak hang a, ei parking ding pen guarantee lo e maw, a parking mun ngah thei, ngah thei, ngah thei, ngah ong thei, ong lo thei, ong lo thei. Ci dan a, ci dan a. Nei lo dan kei bang kei pen set bing khat lei. Ina a nung a, motor nung a tua cei na. In tua en 170 ve maw. Ina a sang pen i tengah kum li bang, kum thum bang ka kai cia maw. In ama a parking man tang teng pen tampi nuam tam ci mai ni. In tua ciang a tawp khat na set ding khat ciang maw. Ticket la ngah ngei. Ticket la ngah ngei lo. Ina tua ciang a hi sang building khat le building khat tua na chain khat le chain khat i paina zong khat khat te pen kigamla peuh mah e maw. In tua te zong tampi set ding tua pai le tampi nuam tam maw. Lungdam ei le tua le Hau Mang, tu tung i kiholimna tampi tak nong hopsawn manin mate tua nakpi lungdam cih gen nuam na. A tawpna ding a nang i hih na graduate na tawh kisai mate na lungdamna a diakin ang panta na siate zong ai kia leng deihsak deuh mate nang i support deuh tua nang i personal mahmah question khat tua ang dong ning in tua tawh tuni kiholimna a mansak ing ei. He, in, hong support lian sia sang zong pen a dik ah ka nu maw. In, ka nu bang pen ko unau li pha in a, kei kum nga ka pa, ka pa in hong nusia maw. In, kei unau lak pan a nina in ka nu hong nusia, sorry, ka pa hong nusia lai bang pen ko a neu pen bang kum 2. Kum 2 zong cing nai lo ci mai ni. Ci dan in, ka nu i hong hanciampihna tawh Kawlgam pan zong tua dan a, a man pilna lam a ci khan tampi hong kuan to thei maw. In, tua teng hang tua hi ciang a tung to hi ci. In, ka nu tungah zong ka lungdam kohna tua hi. In, ka lungdam mahmahna khat pen, 2009 i tengah US gam a tung in ah, 2019 ciang kum 10 sung kei major milestone khat mah in tua dan a, kipak ziahziah nading ahi lo hang a, maban kician khat, thak a kipan thei ding ka ciang mah in tua kei lungdam mahmah na. Nakpi in lungdam e. In ah tua i genna tungtawn in ah mate, za ngai kha khat peuh in ah phattuampih ding cih ken, ka lungdamna le i Zomi Innkuan a ding maw, manpha hi cih tua hong lungdamna hong gen hi ning e. Nakpi tak in lungdam e. Lungdam e. Topa thupha. Queen Room ci in ah, bang hiam cih leh, hih, gentehna bang ah hih khapi tung khawng ah kei leh zu dang ah set khat van khat khah ding hi leng tua tung ah ei khut ma pan ah ei kei leh khulsa sung pan ah germ khawng bang khawng bacteria tuamtuam kipuasak nuam lo ei ciang ah hih teng pan ah a circuit khawng hi ta leh a vekpi a teng ah design suai mah. In ah tua pen, a siangtho, tua dan a nin bang lo ci dan hi lo in ah, mihing tung pan a bacteria a na bawlte tung ah bangmah bang lo ding a ci in ah, hi in ah, hih teng ah pen research nasia tak a kibawlna mun. Hih pen chemical le, Biomedical zong tampi pha mah hih sungah. And, genetic engineering khawng zong hih sungah, na santak a tampi om. Hih teng bel, engineering practice facility ci in ah, i lai a i sinte sungah i bawl le bang i maw. Ka teng a bang, ya, pe bang hi le Mars rover a kidem nading a kibawl maw. And, hih teng a sang i ka le tua dan a project tuamtuam ta, tuamtuam kidemna tuamtuam, sang tampi kidemna tuamtuam ah kipa thei hi ci. Hih teng bel, hih bel sa te bel, hih teng bel sa sia sem research bel te hi, a maw significant ci le maw hih bang Oklahoma City te thei ngel ding ei ve. Amah design bel pa amah hi maw. In, hih teng ah, amau lampi hong mai le a tong tong hih teng bel hih sia pa hong mai hih Mars rover, electrical tawh kisai ama i nasep lampi pa maw. Hih teng pen, software studio zong kici in, lai khawng zong, computer screen nih, screen kulpi nih tawh i lai khawng i tawh lo, project khawng design khawng bang khawng i soi lo, hih teng ah kibawl thei maw. In ah, nai 24 kihong. In ah, student khat i neih nak ah leh YouTube na kilut thei, kipusuak thei cih thu hi. In hih teng pen engineering practice facility hi in ah, na lai a i sinte pen hih teng i bawl nop a leh zong tua dan a kibawl thei pah maw. In ah, kidemna, sang naupangte kidemna tuamtuam tampi kibawl thei, a teng ah dong ci dan te pawl khawng te leh piangka khawng zong hi ta leh tampi, sin ding tampi om. A theih nop huai, sin theih huai thu tampi om hi.